Mautang ako ba'y Utang lang sa uban, di naman ko suklan. siguro kay dili man nimo bayran. Promise akong bayran, Mahadlo ko nga imong takasan, sa ligi ko butbut nimo may balance pagali kang 1,500. 5,000 lang goodbye. Unsa may gamitan, Palit ko og sudan, sobra man na iasaman ang uban. pangtagay unya bay. Pagkapaga sa imong panaguway, Sige na good, bahala pod, basi negosyo nako mo unlod. kung imo kung nga pautangon bay. Tubuan kung usa ka libo bay. Dili ko, wa ko'y salig nimo, kay kanang imong sinultihan, binutbot lang.